Sanibonani molweni, ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uveliphi ke guys obewe phaa phantsi uzamile kuyiseka umphakamisa ke emncedisa, embuza ke into yoba urayithi na ngeli xesha amsukumisayo. Hayi ke uveliphi ke ngokudelela kwakhe embuza uba yho, unaso nesibindi mntu wabantu, esi sokundibuza into yoba ndirayithi na bukade uphi lonke eli xesha. Ethi uyabazi nabona ubuhlungu esidlule kubo sinoSangweni njengoba ubungekho empilweni yethu. Ethi ke wena usilahlile kaloku, khangikhombise kwa into yoba uyasithanda ubungasifuni nje, akho kwantithi wena uyasizala. Uyise ke uthe hayi bantwana bam, uthando lunofanele. Wabesithi ke uVeliphi hayi ayikho loo nto leyo. Awusithandi wena, zange wasithanda thina noSangweni, thina asilwazi nje uthando. Kwacaca into yoba ke ngoku uyayiva uba ha-a nevoyisi iqinile ngapha entombini, wathi hayi ungandifaki mna ndodwa kaloku kule nto, nomamakho unalo igalelo kule nto ngoba kaloku yena kuqala ebengafuni ndizonibona. UVeliphi ke ngokudelela uthi wabona uba ke nawe mawuvele uhlale nje ungenzi kwanto ngaloo nto. Hayi ke kulapho athe khona uyise, hayi mntanam uliqhalaqhala lo mntana umfuzile unyoko. Uphi yena kakade? Wabe sesitsho kuVeliphi uba naye uye wadisayida into yoba makasilaxaze njengoba nawe wawenzile. So into yabo bayi-two nje ayikacaci uba ke iya ngaphi. Uphinde ke wawuvela ke lo tata eshophu ke ngoku ngosukusa, efika phayana ezobulisa ke ethi ke ucela noxolo ngayo yonke into eyenzekileyo between bona kuba bakhule engekho. Ethi abantu abadala baye bangaboni ngasonye, loo nto ke leyo iye ke ilimaze ke abantwana xa bekhula. UVeliphi umbuze ukuba uSangweni ke wena uzombona xa kutheni okanye uziplane ngokumbona nini, ngoba after school uzophuma eze apha. Hayi kodwa utata ke yena uvele into nje engathi ayifuni ukumbona uSangweni and akaqondakali nje kakuhle, ingathi ikhona into ayifuna kuVeliphi ngokomthetho. Wabesithi hayi ndizawubuya ndimbone uSangweni, ndifuna umsaphrayiza ungamxeleli ke nawe uba ukhe wandibona. So kwayena ke ilihlo eli lakhe uthe ke ifuna uba special wethu yonke le nto, but kwalona ilihlo eli lakhe aliqondakali. Ujonge nefowuni apha kuVeliphi, uVeliphi ebesembuza ke ngoku uba wena wazi njani uba ndiphi, undifumene kanjani? Watsho ke uba ha-a ndikubone kaloku phaa kulaa music video ibivele kwi-T_V ujayiva. Heyi hayi mntanam unethalente phaa, uli-celebrity ngoku. So wemka ke esithi ke uleqa ukuya kwimithingi uzophinda ambone, but akafuni ukumbona uSangweni. And okwesibini ubuyiswe kukuba ebone umntanakhe kwividiyo. So i-possible into yoba lo tata ubuye ufuna uzofuna imali apha kuVeliphi, ucinga uba umntana li-celebrity elirholayo kanti umntana ebejayiva nje phaa. UJabu ke guys ebesendele uSibongile i-VN ke emxelela into yoba uyamkhumbula abantu ke abazijolelayo ke, acinga uba phofu bayajola before aphoxeke. Uthe ke xa egqiba kuyenza loo VN, kanti uKwenzo guys ume ngekona ummamele. Uthe ke xa embiza esithi hawu Kwenzo, uKwenzo wavele wemka guys, khange athethe nothetha ngoba ucapukiswe yinto yoba lo ukhumbula umntu wakhe, of which ke uSibongile ayisengomntu wakhe, kaloku yena ngumntu kaNomalanga. So uyafa ke uKwenzo sisikhwele. USibongile uthe ke asawugqiba umamela loo VN kaJabu ke esekowabo, kwathi gqi ke utatakhe emcela bahlale phantsi bakhe bathethe. Wabe semnika iziyalo ke esithi ufuna ukumkhumbuza into yoba unina wayemthembise ngelithi uzomgada, uzomnakekela and uzoqhubeka ayofunda. Uthe uyamazi ke uba ungumntana ohlakaniphileyo, kodwa wathi ke impilo mntanam ingamahla ndinyuka, ndifuna ubeka iincwadi zakho phambili, zizo ezizokunika a-bright future. Abafana soze bakwenzele kwanto. USibongile uthembisile ke uba ngeke amphoxe, abaphoxe in fact abazali bakhe. Uvuma uthe ke nawe uze ungaziphoxi impilo yakho le, watsho wamshiya esogqiba. Unjengaye ke guys yena uyile kuNomfundo eyomxelela uba uThemba funeka ahambe ayohlala naye njengoyise. Walwa ke uNomfundo esithi ngeke akwazi, uThemba funeka ahlale naye engunina, akanode ayohlala noPhetheni. So kanti ke uThemba umamele ngelo xesha, ume njengekona wayiva yonke umntana. So into ayenzileyo ke uThemba ufowunele umalume wakhe ngoba uNomfundo ubone sekufika umalume ezomxelela into yoba umntana uyamdinga uyise and kaloku ngumntana wenkwenkwe le, so funeka ahambile wohlala phaa. UThemba ke uvumile into yoba no, ndim ombizileyo vele umalume, ngoba ebe-surprised uNomfundo uba ufunani umalume phaa. Watsho into yoba ndim ombizileyo ngoba sendiyibhaqile uba yintoni eyenza into yoba ndingakwazi uyohlala notatam. So uNomfundo ke yena ku-worried ke nge-safety yomntanakhe noba uzophatheka kanjani phayana. But ke ubrother wakhe umxelele uba no, myeke umntana wenkwenkwe uyamdinga utata wakhe, so uzawukhula abe rayithi abe nguye.
and uthi ke ngoku okunye abantu bakwaDlamini baredi ukulungisa zonke iindleko zabo. Suthi uthi ke ngoku ungami endleleni yomfana, myeke aye kuyise. So uyamkhulula ke into makahambe ayohlala notatakhe, if engahlalanga kakuhle uzobe esavulile ekunikweni uMfundo. So zinjalo ke asazi ke bozofike ahlale kanjani ke uThemba phakathi kukaPhetheni noVusi. Enkosi, ndicela siqhubeke sisabhskrayibhe, silayikhe, singakhomenta futhi. Bye.